martang yang mahita. Dame ni di batana sumurung siyan saluhu na roa. Imana mangaramo di hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Horas madihita saluhu na barita na unagabihatan di bata dihita imana tersura di sada Musa bidu. Sada ayat sada 1 ayat 2 dot ayat 26 1 ayat 20 soal mahatani di bata. Dimula na ditoppa di bata langit doho tanon. Dungi tarulang matanui gami halomonan jala hulom di atas dungi. Dungi mangariak-riak matod di bata di atas ni aiki. Dungi makuling mamuse di bata tolema ita toppa macolma tumir bata tulus tupang laut asa dirajai dikki akan dari laut dohot bidong akan nama tonga-tonga langit dohot akan dorbia rodi sandok tanahon nang sudi gulung-gulung akan nama ciri di atas tanahon. Jadi toppa di bata macolma itu miru turpanam rupana di piruhot di bata laho manoppa ibana bawa dohot buru-buru nasida di toppa. Dungi di pasu-pasu di bata nasida nina di bata matu nasida. Marpina pare mahamu asa soparham jala guihamu sanduk tanon. Jala patuduk kamu jala rajahamu deke akan laut do akapidong namar tonga-tonga langit roni sudi binatang akan abajir di atas tanon. Ido sahat dia makadonga saha persyawan di bagasan Yesus Kristus ada orang so tapa hiba-hiba turpukon alai tung maseta kas jala tapi ima jusa ada barita ima barita namar guar Nicholas James Pusidi sahalak warga negara Australia natu di tanggal 4 Desember 1922 natu di bagasan kondisi fisik naso sempurna tanpa lengan do tanpa kaki alai ditiki baisa diri ibana tiki poso-poso ibu nasa diri bet dangolo mamereng ngiri dunia pola do naturasna duasa butuh waktu mermidi anak konai ala tung masa ngiri do parasana alai di masa hadat danahun ni si Nicholas James Pusidikon ngiri do sa tongna ala gudang halak mengejek-ejek ibana gudang kadongan nasa toromang di ejek-ejek do di pararoha di parekali-kali bahkan tiga-tiga hari ibana naik bunuh diri alanya katekanani alanya ala dang mar tangan dang marpat dia mesti pedik ala dang bursa meter pola do di panopau ni do di kondisi fisik dan ibana saya mabedi mana madate alai ge bisa ada pengalaman na arga di ngulu ni sinik manang si Nicholas ditiki dicah ibana sada koran dicah ibana mah koran ni adong sada kondisi fisik dan lebih parah sian si Nicholas James Pusidikon dung dicah ibana ni gabi adong matan inspirasi gabi pantang menyerah gabi berjuang may ibana bahkan dihilala ibana di koran ni dicah ibana artikel ni gabi ben ibana berpikir positif dan bersyukur. Alami dicoba ibana do mardame do fisikna. Dicoba ibana do marni de panopani di bata di guluna. Mardame ibana nang pinang martangan dan marpat. Secara tidak langsung akan dengan mulai ibana mengalului iman akan dengan belajar mencoba dari hari ke hari ibana belajar bersyukur belajar berdamai. Si Nicholas on si belajar sama ibana muse ima belajar dengan cari kaki belajar sama ibana muse ima menggunakan komputer bahkan
dicoba ibana mamar komputer membaik kata-kata mengetik 45 kata per menit do tumit ni pak nana pendeki cari kaki nih tumi tidak mesti bahkan belajar mana lempar bola tenis, belajar main drum, belajar menyuk kalas, belajar mengisi rambut, belajar bercukur do, belajar menyikat gigi, belajar mangkat telepon do, belajar bahkan no tahu belajar terjun payung do, belajar berenang do, main gol, hebat nama. Akhirnya dia melampaui kemampuan iman yang melampaui jolma na tanah atau pada dinggan do normal. Berangkat sianima alani keberhasilan di mana sinik menyadari menginspirasi dibentuk imana masa ada komunitas dua komunitas untuk penginjilan motivator bagi orang-orang yang mengalami berkebutuhan khusus. Jujur berpidato gabe inspiratif kepada orang termasuk salah satu tikion motivator yang terbaik di dunia tong dope ibana. Ano nilo hono pada makadong saha persiang sian baritai. Ima di bagasan panupau ni dibata di Portibion dinggan dito pada bata terlalu mobi mati ta jolma. Molo di bata do menjadi hodo na manok pasaluhu na adong di Portibion. Alailos di bata do nakaning muse ima nama bain panupau ni makuling madebata dito pa do sa luna ala yang go tujol mana kengani di panopau tujol may pola di dok tumiru para tulus tu pangalahona ang persoalan fisik na nain doon na asa una kaya persoalan fisik alay patuluhon di jol may maima songon makota na tumibu dito padebata unang adok kita na mananaw unang adok kita na bunuh diri unang adok kita na nagabi imana kang tidak mau bersyukur alai molo didok rupani debata duhita manang songon dia pe ke pribadi atau songon dia pe direta songon dia pe panopan debata ita alai kutakas dulu ta ima rupani debata ita ima kudi di bagasan itu hita nak pengani didok asa mengarajai akan ada depan debata asa didok nak pengani laho ben di debata ima makhluk yang paling bertanggung jawab makhluk songon panopan di debata hasil tulus ada di debata nama beni di bagasan jolmai di bagasan ngulu jolmai asan di bagasan panopau nak ingin ngota ima mau mencerminkan hamulia doa badiau di debata merhiti itu dia maka doa saha porsian ada yang berengota setu pukon na yang berengota do setu pukon dia maka dongam di panopau di debata na perjulu kita mah kumparan di debata tumiru rupa ni debata do jolmai bar parsaurat dengan na jolma do tu debata asa di hubungan horizontal do vertikal ikut dami di hubungan na horizontal turun ata jolma do di vertikal tu debata asa si hubungan te dang bui kita i mana kain di bagasan hak orang alai hasada ikon gabe dongan na jolma do halan asing tulus dirina mengasihi sesama manusia sesama ciptaan unang be adong nama si perusahaan unang adong be homo-homo di lupus nalahu membunuh saling mengara saling masih habisan alai neng berengot kalau di panopani di bata ima songon wakil songon kemparan di bata hitam di status tarupani ima status on kemparan di bata hitam songon ni mana dengan kita asa marpino pari ima membangun persekutuan membentuk dia meng di bagasan sedeki luar garok di bata. Nah pada tahun molo di kita ima kumparan di bata ima guri lau mempertegas tu kita di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hidup hidup bisa di Kolose 1:5 ibana do suman di bata nasotari de ala di Tuhan Yesus do uluni huriyain. Huriyain ikut mangulu manghitung ibana khobar tulong di bata. Bahkan di batasan diri memang basada atau Tuhan asa salubukna nama ringana di bagasan di mana di bagasan kasadaun jala marhiti jisdu
perdengkanan tu dunia caluknya colma. Manusia sebagai gambaran Allah telah rusak oleh dunia oleh kejahatan, tetapi Yesus imanakannya hasilnya sarane Yesus lah mengembalikan gabi sadam sih gabi merdamai merekonsiliasi di perdamaian di dewata merita Yesus di badu muncul manusia. Namanya Allah mengharapkan agar manusia imahita di sudina pinopane mengelola sudina pinopane untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk kejahatan, bukan untuk kerakusan dan illegal looting dan gabi marlomo-lomo. Allah sebagai ciptaan Allah menghargai sebagai potret Allah di dunia ini, sehingga benotamanak dengan panopone menjadi natinopa nepal. Allah kita akan depan dibata manusia berhati manusia sebagai ciptaan yang baik, sebagai ciptaan yang paling mulia. Manusia berhati mulia, dia melakukan fungsi dan tugasnya dan kehadiran Allah dan menempatkan Allah di tengah-tengah kehidupannya. Alanido, naso, olo padenggato portibion, nah rakus. Kita mampu kita somot tinita, panopana somot tinita. Alani di kita di bagasat terpukul, naing kita diajak. Asa dibatasi tulus ada si dopa saduk nana ado dia ajak gambar kita imatan debata dia me naik arka dibata ado nama no pacol mai cara dan sar dan jadi sirang col mai siapa napan debata asa saluhukna debata na berengot tadi bagasan mulutna jala tengok mang itu pada debata ita asa tulus tu pangalawana tu mitu panang amar lapata di col mai do gabe ulun debata gani sada khasahatan dapat dulu namang ihut main ima asa totok kita di panopau ni dewata tahida hina argani hanopau ni dewata tekas tabereng di panopau ni dewata tu ita adong hina argana adong ima songo di panopau ni dewata di ita tapak keme lahu padal daun lomo ni rohan dewata amin moliate madiho ade Tuhan dewata di panopau di ngulu nami asa marargahan Tuhan amin.